Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiak pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita, pamorahok kita di namangarade hita, di turpuk jamita na nang sipatol hasota di partangyangan, songoninang di paramingguon, siganuk minggu. Di video nang patol hason nami tu hita, pikiran nami, anggiat boy mangurupi hita, ima taringot tu jamita di hari minggu, tanggal 30 Agustus 2026 turpukta ima sian buku panurirang Jeremia bindu 15 ayat 15 sahak ro di ayat 20 sada. Amanginang duktakas hujah hami jala hupa husor hami turpuhon oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Na perjulu dilema. Dang dapat tami bahasa Batakna. Mulubui diurupi hamu aka manginang hira-hira ahama bahasa Batak ni dilema. Mulu tadok nuaing mardua roha hurak pas. Ale takas dorata tusi di bahasa Indonesia na didokna dilema. Sada songot pergumulan batin di bagasan taringot tu pengambilan keputusan. Jadi boy doi taida di pribadi ni sahalak panurirang ni debata ima si Jeremia panurirang na mengandung dalam bahasa Batak mengandung suatu tapi kiri bahasa Indonesia mengandung ratapan dalam bahasa Indonesia alani boratna pakilalaan ni ibana jala boratna partinaonan na di tahun ibana laho patol hason barita nauli naso uli di rohani natumangihon barita nauli alaidang uli di rohani nanang manjalo. Bahasa songoni, barita uhuman do peringatan teguran do na di pasahat ibana. Barita nauli doi siasada sisi ima dalan ni debata paingoton nasida. Dalan ni debata marmahani bangsoi. Ikot patol hason ni naposona si Jeremia barita nauli ima taringot tu uhum. Alaidang ulii di rohani natumangihon. Di rohani bangsa Israel ala dang suman tu roha do pikiran nasida taringot tu uhumi say ditutun mangulu hombar tu lomo ni rohana. Ida benda do kami nakin barita nauli nasouli begeon ni halak naung mandao sian Jehovah. Gabe si Jeremia ma songon perantara manang napatol hasod baritai dihaso gohon jala manaon godang na porsuk ala ni barita naulii hata ni debata na ikon si pasahaton na. Jadi nado kami nakin dilema. Di sada sisi di jauh du ibana laho patol hason hata ni debata patol hason uhum nauli asamu banasida teguran alai di sada sisi dihasogohon imana gabi dihasogohon ditolak oleh umat yang sesungguhnya adalah umat pilihan Allah na pinilit ni debata jala adong ma dilema emosional di bagasan dirina rupani. Secara emosi keterikatan ni ibana dohot bangsoi naing donyan idona akan naulina denggan bahenon ni Jehovah maradopon bangsoi alaidang secara emosional hape uhuman manang sipa singot na koras do ikot patol hasonna tu bangsoi dia harus menegur jala dison di idai bahana rupani dia do keadilan Tuhan hasitongan ni debata doho kondisi na diodopan di bangso ditiki ketidakadilan mereka
sesama. Nasida maradopon nasida di tonga-tonga di bang soipe tidak ditemukan keadilan. Diperhadapkan dengan keadilan Tuhan yang harus dinyatakan. Dan si Jeremia ikobarani patol hasoni. Ima taida dilema ni ibana. Dasar ratapan ni ibana. Adung ni ibana. Alai dang andung keputusasaan. Bukan ratapan keputusasaan. Tetapi justru ratapan mengingat kasih karunia Tuhan. Adung laho patol hason mangingot holong ni rohani debata. Nungabe say naing sahat ibana tu titik tadok majo titik putus asa atau titik menyerah. Tetapi songna sering tapi ke ya sudah terjatuh tapi tidak sampai tergeletak. Dak sanga ibana madabu rupani saha ro dinasobui ibana hehe alani si taonon dohot paru kilon dina makatahon hata ni debata. Di boto hodoi ali Jahoba atong say ingo tau. Di bagasan dilema, di bagasan kebimbangan, di bagasan paru kilon na borat di tahun ibana alay ingo tau. Simbol kepasrahan penuh. Simbol kepasrahan penuh na merlapatan tang tolapau ia soho rap doho tau. Sada pengakuan nama cebagas dui. Tukpe dia dopi ibana ragam nyaka paru kiloni. Alai di tiup ibana dotok tong sada pakirimon. Dung juppa ngau hatamu gabe husohali doi. Jala hatamu do lomo dohot las nirohaku. Tekas do dipakilalahon imana dampak daripada firman itu. Hata ni debata nama ngulu di bagasan ibana. Jala tak kasih tutudo di hilala ibana hinauli ni barita naulii. Alai pergumulan nakin dilema buado barita naulion gabi uli di rohani bangsa Israel. Nasasi tongna nunga maralo tu konsep pemikiran ni nasida. Alai uli doi laho paulihon. Ibana sadiri pe nunga mulai be hira naing manadikot debata. Disude kekecewaan tadok rupani disude nama say mulu say di parrohaun ibana. Alai diterfuk tahun ditogiyodo ibana laho memulihkan diri. Mula maho tu debata. Jala disido dapot tomu hagogoon. Jadi setiap pertobatan akan memberikan kekuatan baru. Hamba Tuhan sekalipun bisa menemui jalan buntu. Dapat bertemu dengan jalan-jalan yang susah, yang penuh pergumulan untuk mengambil keputusan langkah berikutnya. Bukan saja mereka jemaat biasa ataupun jemaah, tetapi hamba Tuhan, orang-orang yang dekat pada Tuhan sekalipun, kadang terbentur dengan tembok-tembok tinggi untuk mengambil keputusan melangkah ke depan. Tetapi ajakan yang paling baik selalu kita dengarkan dari panggilan Tuhan, kembalilah pada Tuhan. Karena dengan kembali pada Tuhan, selalu ada energi baru, harapan baru, kekuatan baru. Ditogi hodo si Jeremia mulak tu debata. Memulihkan dirinya. Paposon rohana. Adorak soborha imana muse makatahon hata ni debata. Hata nauli tuk pesouli begeon. Sebuah nota di jamita tongdo iko paingot hota. Jamita dang na holan tabu-tabu begeon. Hata ni debatani di patolhas ni parjamita dang na iko say iko mekel las roha membegiru pani tanpa teguran keras. Selalu dikatakan bahwa khotbah bukan hanya kata-kata yang menyenangkan untuk didengar, tetapi harus merupakan juga sebuah teguran keras yang mungkin dapat menyakitkan bagi orang yang mendengar. Kabar baik yang mungkin tidak baik didengar orang yang tidak suka atas firman itu, tetapi
kebaikan firman itu tidak akan pernah hilang. Itu terus menuntun pada kehidupan. Tuhan nguluan do ditogihon, nak peso tabo tabiki. Jadi jamita na lambok-lambok, naso manguhum aka nasala, naso pati koson aka hati goran, naso patakason rupani aka dosa. Tongdo gabi suku-sukun roha taringot tusi ala ikon do jamitai songo podang si dua baba songon hata ni debata memisahkan kotakas do di dok Tuhan Yesus Kristus molo olo dok ma olo molo daung dok ma daung. Di luar itu berasal daripada si jahat. Atong hata ni debata ikon manogiho kita Tuhamu bau. Jala molo di bagian manang songon sahalak ngapa tolhas hata ni debata hita. Ingot, nunga parjolo aka panurirang marukil maradoponi. Songoninang aka apostel. Jala nunga pasti hita pe dang mura makkatahoni. Alai dina rohi tamanda poton debata di bagasan Yesus Kristus. Lehonon nadu gogo di hita laho makkatahon dohot tarlumobi makanguluhon hata ni debata. Ima di pikiran nami amang inang anggiat boi mangurupi hita.